Xiang Wang Song Sing Ni Ai Kan De Yan Ming. Setelah 200 meter, belok kanan. 200 meter belok kanan guys. Aku udah nyampe di salah satu tempat yang sangat menawan sekali nih. Namanya kota guys. Kota planet Pluto terbaru. Ini kenapa bang? Masuk guys. Ya guys. Akhirnya masuk. Palangnya jangan ditabrak bang. Repot itu nanti. Negara api bisa menyerang rumah abang. Repot bang. Gria Pasir Jaya. Aku nyampe di ini belok kanan. Gitu. Ini suruh belok kanan mana ini? Patah nanti patah guys. Nah depan itu tuh guys, belok kanan baru. Jadi aku udah bilang bu, kalau bisa nunjukin jalannya jangan sampai ke perkampungan bu. Begitu aku buka begitu aku buka maps, yang keluar adalah jalan ini guys. Nice. Ini dia yang kita nantikan, sudah nyampe kita guys. Wadidaw. Aku nggak nyangka banget aku bisa setelah nyampe. 800 meter, belok kanan di jalan kawasan industri Tristate. Ini nih 800 meter lagi kita akan nyampe guys. Thank you banget yang udah ikut serta mendukung channel ini sampai dengan 2100. Ini udah optimis guys. Sebelum tutup Februari 2100 guys subscriber kita ya. Ya ini nggak nyangka juga sih. Udah nyampe aku guys, nggak nyangka lu. Ini bapak ini sedang mengurus tanah ya kan. Apakah dia bau tanah seperti anjing tanah itu? Ternyata bukan guys. Beda ternyata bapak ini botak dia. Bukan tukang tanah dia. Oh guys, karena ini jalanannya sangat rindang dan juga panas, jadi saya juga gerah sekali dari tadi. Saya buka kaca dari tadi, saya pakai jaket lagi kayak orang bodoh ini sebenarnya saya. Tapi nggak apa-apa guys, saya orangnya suka begitu memang. Ini jalannya di sini guys agak muter-muter sedikit ya. Nggak apa-apa lah, memang seperti kita suka muter-muter gitu. Nanti si ibu pasti bakal agak bingung kenapa, karena aku sekarang ini ya udah berubah apanya, udah berubah penampilannya dong bos. Soalnya dulu aku kumel, becek, nggak ada ojek, terus naik motor ya. Tapi nggak ada yang salah dengan naik motor, nggak ada yang salah, tenang aja guys, nggak ada yang salahkan anda naik motor itu bagus justru, tidak kena macet. Tapi naik mobil justru jadi capek guys, beneran nyari jalan terus. Kalau belok kanan di jalan kawasan industri Tristate. Oh ya, kita udah nyampe di belok Tristate kanan. dan kita belok kanan lagi, belok kanan terus, kanan lagi ya. Alright. Belok Ini kanan. dia jalan tunas. Ini dia belok kanan guys. Siang. Yang Pak, mau kemana Pak? Mau ke ini pabrik es krim. Oke, silakan. Oke deh. Nah, TNI guys. Bapak TNI. Kalau nggak salah ingat yang ini nih guys. Kan bener kan? Adanya sebelah situ tuh. Kalau nggak salah yang tengah-tengah, dia naik mobilnya Nyaris kalau nggak salah guys. Setelah 200 meter, tujuan Anda nanti berada di sebelah kanan. Kiri atau kanan? Dulu ke kiri, sekarang ke kanan. Kenapa jadi pindah? Kalau di sini tulisannya begini guys. Ini dia nih. Seingat saya yang ini. Anda telah sampai. Kok nggak ada tulisan Anda telah sampai? Di sini banyak pabrik guys. Pabrik galon. Mana nih? Tujuan Anda berada di sebelah kanan. Ini dia nih. Ini bro, bukan itu. Tanya aja dulu sama abang-abang. Bang, yang mana yang bener bang? Aku salah doang kita. Itu dia tuh yang ada ininya guys, ada ininya nih ada kayak sejenis esnya. Tekan Gracia. Aku nggak mungkin salah nih bos, senggol dong ya kan. Kita parkir di mana ya? Depan truk atau di depan mana nih? Di sini aja dah nih. Ini boleh nih. Belakang nggak tahu aja kita. Belakang nggak tahu. Mantap. Oke. Let's go min. Tapi boleh gak ya? Nggak ngerti juga sih. Ini cobain. Kalau nggak boleh kita pindah guys. Kalau boleh, ya udah parkir di sini seterusnya. Let it go. Bensin irit lu, nggak pakai AC gua. Oh iya, dilepas dulu dong sepatunya. Sendal jangan dipakai. Sepatu yang dipakai. Oke guys, karena aku udah lumayan bersih, sudah rapi-rapi. Sekarang kita lap muka kita dulu karena ya seperti tadi lah yang aku bilang, muka aku agak kotor sedikit. Mantap. Oke, saatnya kita masuk PT KKK. Ayo, itulah pokoknya. Terus aku juga mesti pakai masker dan juga jangan lupa untuk pakai sarung tangan. Mantap bos. Oh iya, aku mesti minta izin dulu nih sama yang punya di tempat ini nih. Let it go.
Bang. Bang. Mau naik, Bang? Ah, gua ledak juga, Bang.